Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Android TV Box'ımızı ufak yollu bir oyun konsoluna çevireceğiz. Konsoldan kastım eski arcade oyunları, Super Nintendo oyunları filan. Tabii ki bu PlayStation, Xbox oyunlarını falan kastetmiyorum. Çünkü donanım gücü olarak yeterli bir cihaz değil. Yeterli bir cihaz olsaydı belki PlayStation emülatörünü kurup deneyebilirdik. Siz eğer denemek istiyorsanız Nvidia Shield gibi bir cihazınız filan varsa, onların gücü tabii biraz daha fazla. Öyle bir cihazınız varsa PlayStation emülatörünü daha önce anlatmıştık. Onun video linkini aşağıya koyarım. Onlar deneyebilirler. Şimdi oynayacağımız oyunlar biraz daha böyle 25-30'lu yaşlara gelmiş insanların hatırlayacağı oyunlar. Biraz daha tabii yaşlılar da hatırlayacaktır ama daha gençler pek fazla hatırlamayabilir. Onlar sevmeyebilir bu oyunları. Ama benim için çok zevkli oyunlar diyebilirim. Eskiden Atari salonlarına falan oynardık. Para yetiştiremezdik. Çünkü bu oyunlarda yandığın zaman tekrar jeton atman lazım ama bizim emülatörde Start'a Select'e bastığın zaman tekrar jeton atmış gibi oyun başladığı için bizim için büyük bir keyif oluyor. İsterseniz ufaktan yükleme kısmına geçelim ama yükleme kısmına geçmeden önce şunu da söyleyeyim. Android TV OS'ta çıkmayacaktır. Onu aktarmanız gerekiyor. Ben şimdi port edilmiş Android'de anlatıyorum. Bu arama kısmına geliyoruz Google Play'de. Buraya Arcade yazıyoruz. Zaten uygulamamız çıkıyor. Yaklaşık 1.78 işte 1.8 GB gibi bir yer kaplıyor. Siz 2 GB gibi düşünün. Şimdi aktarmamız gerekiyor dedim ya. Aktardığınız cihaz mesela Mi Box olursa onların depolaması zaten ufak oluyor. Yani 8 GB falan oluyor. Onlarda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Boyutunu o yüzden özellikle söylüyorum. Buradan bunu yüklediğiniz zaman ben işte boyut büyük olduğu için önceden yükledim. Yüklediğiniz zaman direkt aç diyorsunuz. Bu içindeki ROM'ları zaten kendisi indirmiş oluyor. 1.8 GB diyorum ya. O ROM'ların hepsini kendisi tarıyor, içeriğini alıyor. Bu alırken şundan da bahsedeyim. Ben burada kontrolcü olarak Mokute'nin 054 modelini kullanıyorum. Farklı markalarda benzer modeller var. Avantajları var bunun. Ben mesela bunu telefonda da kullanıyorum. Şöyle telefonu alalım. Şöyle telefonu bağlayıp kullanabiliyorsunuz. Bir nevi taşınabilir oyun konsolu oluyor. Bir de üzerinde mouse tuşu var. Şimdi bu oyunları açarken mouse'a ihtiyacınız olacak. Şöyle bir kol varsa, yani kumanda varsa, bununla zaten işte mouse'u böyle imleci gezdiriyorsunuz. Böyle kullanabiliyorsunuz. Ama bunda mesela mouse tuşu var. Böyle bir şey yoksa ya da telefonda, atıyorum tablette falan bir yerde kullanırken mouse'a ihtiyacınız oluyorsa bu mouse tuşunu kullanabiliyorsunuz. Böyle bir kol alırken dikkat edebilirsiniz. Bunda titreşim yok. İçindeki pil bayağı uzun süre gidiyor. Sizi bayağı idare ediyor. Micro USB ile falan şarj oluyor. Bluetooth'la bağlanıyor. Şöyle bir kolda kullanabilirsiniz. Bu Logitech'in F710'u. Bunun alıcısı var. Şöyle 2.4 GHz bir alıcısı var. Bununla kullanabiliyorsunuz. Bunu USB girişine takıyorsunuz. Telefonda falan kullanmak isterseniz de şöyle OTG kabloları var. Şu Type-C, şu micro USB, bunlarla bağlayabiliyorsunuz. Port yeterli olmazsa, atıyorum bir mouse bağlayacaksınız, bir klavye, bir bunu bağlayacaksınız filan cihaza. O zaman bunun çoklayıcı olarak versiyonları var. Şöyle şeyler de var. Bunlardan da alabilirsiniz. Bunun üstünde kart okuyucu, USB, HDMI, işte Type-C'den güç portu, Ethernet filan. Böyle şeyler de var ama bunların fiyatı biraz daha pahalı, onu söyleyeyim. Bunlar genelde macOS kullanıcıları, yani MacBook kullanıcıları filan alıyor. Onların çünkü USB girişi yok ya yenilerde, onlar kullanıyor bunu. Ama böyle bir şey de alırsanız cihazlarınız desteğine göre çalışıyor. Şimdi tarama işlemi bitti, bir çalıştıralım. Çalıştırdıktan sonra burada oyunlar geliyor. Yine kategorilerimiz var. Action, Fight, Shot filan, Casual gibi. Böyle oyunları burada görebiliyorsunuz. Metal Slug mesela çok güzel oyundur. Sonra mesela şu hepsine geçelim. Burada Double Dragon, Kaptan Komando, Cadillac and Dinosaur. Bunu Mustafa olarak bilir genelde insanlar. Mesela isterseniz hemen onu oynayalım. Şöyle start diyelim. Bakın dediğim gibi bazen mouse'a ihtiyaç duyuyorsunuz ya. O zaman işte böyle bir kol alırsanız bu mouse modundan işinizi görüyorsunuz. Şöyle bir durum var. Normalde aslında burada da joystick simgesi vardı. Ben onu kapattım. Şu A ile B'yi görüyorsunuz. Bunları bıraktım. Bunu bırakma sebebim de bazı oyunlar 2 tuşla oynanıyor. Ama bazı oyunlar işte 4 tuş, 5 tuşa falan çıkıyor, 6 tuşa çıkıyor. O zaman işte kaç tuşla oynandığını göreyim diye ben orada bıraktım. Normalde mesela bende 4 tuş var. 6 tuş olursa şuralara falan atıyorum. Bu atama işlemlerini falan yapabiliyorsunuz. İşte bu bütün simgeleri de kapatabiliyorsunuz. Mesela burada exit, işte jeton at filan kısım var. Başlat var. İşte seçenekler. Onları falan da kapatabiliyorsunuz. Tam ekran yapabiliyorsunuz. Ben sesi bir deneyeyim de ses açık kalmasın. Sesleri de güzeldir de sese telif geldiği için şöyle jeton at select olarak ayarlı. Otomatik olarak öyle geliyor. Siz isterseniz değiştirebilirsiniz. Burada mesela A ile B'nin yeri değişik geliyor. Bende mesela A ile B'nin yeri ters. Onu ben değiştirdim. İsterseniz değiştirirsiniz. Start diyelim. Şöyle seçelim. Şöyle Mustafa'yı alalım. Böyle yakından biraz daha şey oluyor, yani insanın gözünü yoruyor ama uzaktan çok daha güzel oluyor. Tabi burada şey de önemli arkadaşlar. Mesela televizyonunuzun bu upscale olayı da önemli. Bayağı keyifli oluyor böyle.
Tüm tuşları falan sorunsuz çalışıyor. Hani yükledikten sonra hiçbir şey yapmasanız da normal oynarsınız. Sadece A ile B'nin yerini değiştirmenizde fayda var. Şuradaki görüntüleri de kapatmak istiyorsanız sanal tuşları kapatabilirsiniz. Böyle nostaljik oyunları kolaylıkla oynarsınız. Şimdi başka bir oyuna geçelim. 2 kişi 3 kişi falan da oynayabiliyorsunuz. O yüzden join in falan diyor. Mesela Metal Slug dedim ya, ona bakalım. O da çok keyifli bir oyundur. Biraz zordur ama keyiflidir. Çok fazla oyun var arkadaşlar. Biraz daha bahsedeceğim tabii. Farklı oyunlar da var. Hemen şöyle girelim. Bunların hepsini emülatör yükleyip de oynayabilirsiniz ama burada her şey otomatik. Emülatörde yok, tuş kombinasyonlarını ayarlayacağım falan. Bakın şimdi burada 4 tuşa çıktık. Bu yine Street Fighter'da falan 6 tuşa falan da çıkıyor. Hemen oyuna girelim. Hiç şimdi uğraşmayalım karakterle falan. Dediğim gibi yakından biraz daha gözü yoruyor ama uzaktan baktığın zaman çok keyifli oluyor. Hemen şöyle oynayalım. Bu dayıları falan kurtarınca size bir şeyler veriyor. Silahınız işte upgrade oluyor filan. Böyle oynayabiliyorsunuz. Eskiden yandığımız zaman hemen jeton at, jeton at. Şimdi böyle derdimiz yok. Yansak da hiçbir sıkıntı yok. Hemen select. Bir tane start, bitti. Ben de kendimi kaptırdım. İyice oynuyorum. Şimdi neyse çıkayım da şeyi göstereyim size. Farklı oyunlardan bahsedeceğim. Bunu biraz acele yapıp anlatmak istedim. Neden? Şimdi anlatacağım bunu da. Burada mesela More Games diyor, bakın. Bu More Games'e basalım. Bakın burada farklı oyun seçenekleri var. Farklı emülatörler var. Emülatörün yüzü aynı ama şimdi mesela bir tanesine gireyim, bakın ne olacak. Bakın öğe bulunamadı diyor. Ufak ufak bunları Google Play'den kaldırıyorlar. O yüzden bir an önce yükleyip yedeğini alırsanız güzel olur. Şimdi bakın girelim buna. Bu da mesela yok. Super Mario'lar. Bakın bu mesela var. Hemen bunu yükleyebiliriz istersek. Ben şimdi yüklemiyorum ama bir sürü oyun çeşidi var. Bakın burada arayüzde görünüyor. Bir sürü eski oyunlar falan. Ben bu arcade oyunlarını daha çok seviyorum. Siz yine bu More Games kısmından diğer emülatörleri de yükleyebilirsiniz. Hemen şimdi bu aktarma ve yedekleme kısmına geçeyim. Sonra yine bazı oyunları gösteririm. Şimdi önce şeye girelim tekrar, markete. Yedekleme diyelim ya da backup da diyebilirsiniz. Mesela bak, app backup restore, işte yedekleme uygulaması. Bunun benzer bir uygulama olur yani, herhangi bir şey olur, fark etmez. Bunu yükleyin. Uygulamamızı açalım. İznimizi verelim. Şimdi burada arcade oyunumuzu istersek seçip istersek diğerlerini de yedekleyebiliriz. Biz şimdi o uygulamayı bulalım. Şimdi burada Arcade Games diye kendi yüklediğimiz uygulamayı görüyoruz. Mesela bunu hemen tıklıyoruz. Yedekle diyoruz. Bu yedeklendi. Yedeklendikten sonra geri gidiyoruz arkadaşlar. Dosya yöneticisine gideceğiz. Herhangi bir dosya yöneticisi olur. Şimdi burada biz ES'yi kullanalım. Yerel dedik hemen. Şimdi burada zaten backup uygulamamızın klasörü görünüyor. Bakın burada APK'mız yedeklendi. Ama bu APK'yı seçtiğimiz zaman bakın 56 MB'lık bir dosya. Şimdi peki içerisindeki 1.8 GB nerede? Onu da şu Android kısmına giriyoruz. OBB'ye giriyoruz. Bakın burada com.fc.play.nes.arcade2 diye yazıyor. Bunun içindeki dosyaya şöyle bir bakalım. Bakın 1.7 GB'lık bir boyutu var. Burada bu klasörü kopyalıyoruz arkadaşlar. Diğer taraftan da APK dosyasını kopyalıyoruz. Onları alıp bir yere yedekliyoruz. Yedekledikten sonra farklı bir cihaza aktarmak istediğiniz zaman iki dosyayı da o cihaza aktarıyorsunuz. Aynı şekilde kendi cihazınızda, yani aktardığınız cihazda Android klasörünü buluyorsunuz. O klasörün içindeki OBB'nin içine o OBB'den aldığımız klasörü kopyalıyorsunuz. APK'yı da yükledikten sonra çalışacaktır. Sorun çıkmaz. Aktarma işlemimiz bu şekildeydi. Şimdi biraz ayarlar kısmına bakalım. Mesela girelim bir tane oyuna. Şimdi girdik. Hemen burada yukarıda sağ üstte Options var. Option'a girdiğimiz zaman bakın burada kayıt falan da var. Her emülatörde olmaz bu. Bu kayıt kısmını da kullanabiliyoruz. Tekrar o bölümden devam edebiliyoruz. Çünkü bu oyunlar zordur dediğim gibi. Eskiden yandığın zaman başa dönerdin. Şimdi Allah'tan sevileme var. Burada ayarlar kısmına girdiğimiz zaman her türlü ayar bulunabiliyor. Tek tek bütün ayarları anlatmayacağım. Burada input kısmından kendi kol ayarlarınızı falan yapabilirsiniz. Bu touch kontrollerden de işte kapatıp açabilirsiniz oradaki numaraları, joystickleri falan. Buradan kendinize göre ayarları yapabilirsiniz. İkinci oyuncu kısmını ayarlayabilirsiniz. Belki tuşlar falan karışırsa onları yapabilirsiniz.
Şöyle farklılıklar oluyor. Bunlara çok takılmayın. Mesela bunda analog joystick üst tarafta Xbox gibi. Bunda PlayStation gibi aşağı tarafta. Bunlara takılmayın. Zaten ikisi de aynı görevi görüyor. Tam ekran modunu açabilirsiniz. İşte ölçeklemeyi falan değiştirebilirsiniz. Çok fazla da yapmanız gereken bir şey yok. Hani hiçbir şey yapmasam ne olur? Yine oyunları oynarsınız. Sıkıntı çıkmaz. Sadece sıkıntı yaşayacağınız şu olabilir. Hani başta dedim ya mouse moduna ihtiyaç duyuyor diye. Mouse moduna ihtiyaç duyabilirsiniz. Telefonu mesela şuna taksanız, yani şöyle aldınız, telefonu da şuraya taktınız. Böyle oynuyorsunuz. Bunda sıkıntı yok. Zaten elinizde dokunabiliyorsunuz. Sorun olmaz. Ama şöyle bir şey var. Oradan kalkıp da televizyona dokunacağım, yapacağım gibi bir seçeneğiniz olmadığı için böyle bir şey zaten mecburi oluyor. Şimdi isterseniz biraz daha oyunlara bakalım. Bir tane de farklı bir emülatör yükleyelim. Onun içeriğini görelim. Mesela şu More Games'e girelim bir. Şimdi buradan şu Super Mario'yu bir yükleyelim. Bundaki daha basit tabii ki oyunlar. Bizim bu arcade oyunları kadar kapsamlı değil. Zaten boyut olarak da o kadar yüksek değil görüyorsunuz ama yine bunun içinde de yüzlerce oyun var. Bakın zaten oyunların arayüzleri falan görünüyor. Bunlar daha basit oyunlar. Bunları sevenler olabilir. Bunları oynayabilirsiniz. Ben bazen Mario'yu falan oynuyorum. Zevkli oluyor. Burada da yine oyunlarımızın arayüzü geldi arkadaşlar. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Ben mesela Contra'yı falan oynamıştım. Şurada zaten history kısmına geldiğiniz zaman onlar çıkacaktır. Daha önce oynadığınız oyunları orada görebilirsiniz. Tüm hepsinin içinde aramanıza gerek yok. Mesela işte Bomberman falan var. Snow Bros var. Onları oynayabilirsiniz. O arcade'lerin içinde de var onlar. Arcade'lerin içindeki oyunlar biraz daha güzel oyunlar, onu söyleyeyim. Biraz daha fazla sevebilirsiniz onları. Bu şekilde buradan oyunları seçebilirsiniz. Yine burada da bakın More Games seçeneği var. Buna basarsanız yine burada da aynı ekranı görüp diğerlerini yükleyebilirsiniz. Ama bahsetmiştim yine bazıları kaldırılıyor. Bunlar kaldırılmadan hepsini yükleyip yedeklemenizde fayda var. Yine önceki ekranımıza gelelim. Burada da şundan bahsederim. Hani çok oyuncuyla oynanabiliyor dedim ya. Bu dövüş oyunlarını mesela çok oyuncuyla zevkli bir şekilde oynayabilirsiniz. King of Fighters'lar falan gayet güzeldir. Bunlardan istediğinizi oynayabilirsiniz. Mortal Kombat falan da vardı bir tanesinde. Bakın bunda evet. Hemen şöyle Mortal Kombat'a bakalım isterseniz. Hemen seçelim. Eskiden biz bunu Atari salonunda sırayla oynardık. Bölüm geçtikçe değişerek. Bir de şöyle bir şey var, ondan da bahsedeyim. Bunlarda mesela iki tuş var diyorum ya bazı oyunlarda. Mesela o iki tuşu aynı anda da basıp işlev verebiliyorsunuz. Şöyle mesela B'ye basıp aynı anda A'ya da basabilirsiniz. O zaman genelde süper hareketlerini falan yapıyorlar. Daha özel hareketlerini yapıyorlar. Yenildik. Normalde yenerim de anlatıyorum diye yenildik. Gördüğünüz gibi yendim bu sefer. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım siz de yüklersiniz, keyifli oynarsınız. Çok fazla yakından oynamayın, gözlerinizi ağrıtabilir. Birazcık mesafe koyduğunuz zaman hem görüntü de daha güzel geliyor gözünüze. Çok da keyifli bir şekilde oynuyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz çok memnun olurum. Hoşça kalın.